Del o Del, romalen. Keren tajlen. Vakerava, romalen, se čhavale kaj man te achajen. So majinel te avel koda. A na kamav te phenel o nav, bo phena, o nav blokinena man. Ma me čhila ode somas te dikhel o terenos. So soda majinel ode te al, me somas zeršino, ma vaš šov dives palal. So majinel te avel o kala. O rakle so majinen te avel ade ando Londin. Me somas ima eršino ode vaš šov dives oleske, somas te dikhel. A tumen mange irinen či džava ode. Džava ode vaš o čore Roma, džava. Avava ode hem me. Ča na kamav te kerel lajfi, boigen sledinkeren man, blokinkeren man o gadže. Bijalo da vakerav he romalen. Takže 23. avava hem me ode. Ale avava korkoro, na kamav te kerel pe kala lajfki so hine, na kam, bo sa man sledinkeren. Ale ava hem me ode, bijalo čore Roma, so khere hine, ačha me lenge andre. Ale na kamav te stirdel ando da but Romen, bo nane man lačho pocitos, na mišto irzinav vareso. Ale dikha či ela odi adresa lačhi, bo odi adresa so me dikhľom, me somas ode osobne. Ale či na čerin la avri aver adresa, oda ča o Del džanel. Ale avava hem me ode. Me džava vaš o čore Roma ode. A sako peske mile romaňi vlajka. Len peske romane vlajki dojekh. Dikha soda ela, no, dikha soda ela. Bo me so irzinav, tak ov šaj čerinel, o postcodo šaj čerinel. Bo avke irinďa pe stranka, pe peskeri stranka irinďa avke, že pred 2-3 hodini akor čhiv la avri o postcodos, ta dikha soda ela. Ale mange na denašela, bo me o Londin prindžarav, me som adari. Takže me ode avava tiš, romale. Ča kampel te kerel goďaha. Bo šaj chudas e mariben jevavalom. Ano Berteni amen šaj tu. Ale ta so 48 hodina, paľis tut muken avri. A me chudňom mariben le phanlendar. Jevavalom. Bijal da romanes tumenge vakerav. Ode tal amen he gadže. On te avel ade, te peske domuken ade te avel. Ale na de mušinel te el tiš varesavi zor, ade tiš ena gadže, ode na avaha korkore amen o Roma. Ale amen džaha rajkanes, slušnones. Bo amen dživas ade ane Anglija, ane demokracija, kaj hin rende ade nane rasizmos. Ča ačhaha, ikeraha o vlajki, ašunaha. Jas nek feder te thovel aspoň pandž-šov goďaver nipen, so džanen te vakerel perfekt anglicky. So vakerna. Ale avava hem me ode. Na kamňom te kerel kala džungale lajfi, bo furt man blokinen. Furt, me vareso phena, blokinen man. He khosen avri o lajfi mange, sa. Džanen mište, že džav khere, džav ke kaša, kanake, bijal oda benefično koncertos, ale ava jekh-duj khere, ča bijal kada avava, raz-dva khere avava. Na kamav te kerel, ale na kamav aňi te vičinel ňikas. Bo pe oda tuke kampel povolenie, kampel papira. Mušines ada legalne te kerel. A že me džava korkoro ode, korkoro. Me na vičinav ňikas. Me džav korkoro, vaš e čore Roma so dživen khere, he po Čehi, he po Slovačiko. Korkoro džava. Na vičinav ňikas, ale me ode avava, 23. me ode avava. Vaš o čore Roma. A že zdelinen ade lajfos, romanes tumenge dav duma kaj te achajon savore Roma. Hlavne so ade dživen ane Anglija. Ma me somas šov dives palal ode. Somas te dikhel kaj oda hin. A Daniela somas ode. Šunen man, den mange te džanen či man šunen. Zdravim, zdravim, krasni večer aj vam, prijatelja. Musaj romanes te vakere, čhavale, hlavne me mušinav romanes te vakere. Man minďa blokinen, džanen igen mište, že man blokinen, hoskeren man golo. Analo šefo, kade chučkerav, kade, kade, furt man blokinkeren, furt man blokinen. Me našti phenav ňič. Labarďom o momeja, minďa man blokinde. Minďa, mek hol aj foskos le, minďa man blokinde. E raka len avri te chalas, kale ňutraken. Ma me ode somas. Somas te dikhel kaj oda hin. Hin e videos. Kerďom kajso cikno videos prekal ma. La Danielaha somas ode. Dudžanore. Odi čhaj andal o Londin džanen savi Daniel Abraham, laha somas. Samas te dikhel. Bijal da vakerav romanes kaj ča amen o Roma te achajuvas. Ča mušinav te viďazinel, no, mušinav te viďazinel. Bo man ful na že blokinen, ale dikha. Ale avava ode, 23. som ode. Me korkoro džava vaš o čore Roma, korkoro. Me na vičinav ňikas, ale me ode korkoro džava. Me leske ačha andre. Hekhere. A dos sas ada andre minďa. Dos. A me man čudajinav, že sar oda hin možne, že po Čehi ada phundrade, sar oda o čhave ode na kerde štrajkos. Ada, alestar man čudajinav. Že o Roma pal o Čehiko na kerde ňič. Sar ov peske ode phundraďa kancelarija. Sar oda, ňiko na džanelas ňič. Ča jekhvarestar phundrija. Khen on keren po tajme, ňiko pal lende na džanel, v tichosti, sa keren v tichosti. Ňiko pal lende na džanen. Sa po čoral kerel, sa po čoral. Dok ja mange voľaňis. Prosim, den mange te džanen či man šunen. Na že vakerav korkoro peha kanake. Romale, džanen mište že sas štrajkos ando koda, so kerďam kanake ando Brusel sas štrajkos. Sa korinelas amenge. Amen džas, amen džas, amen džas. A nakonec na geja ňiko. Andel e Anglija gejam pandž nipi. Pandž nipi gejam andel Anglija. Me, o Beňus, o Ivanis, o Ondrejis, a o Janis. Andel caji Anglija gejam pandž nipi. A sako mange irinkerelas, Norbi, amen džas, amen džas, vaj 300 nipi, a nakonec pandžane samas. Ňiko na avľa tumendar, ňiko. Tumen ča irinkeren, cirkeren upre, a sar kampel te avel, aňi jekh na san. Akor na irinkeren komenti mange kade. Bo ča pe ada san po komenti, a sar kampel čačeste te avel, ňiko na avel. Aňi po Čehi na gejam te štrajkinel, aňi kašate na gejam te štrajkinen, aňi ando Brusel na avľan. Ňisar tumenca. Ča po komenti san. Komenti jekh avres te cirkerel upre, te pjetkinkerel, a sar kampel te avel te skal, ňiko ode nane. Ňiko ode nane. A me phenďum. Me džav korkoro vaš ma, vaš o čore Roma, bo to je mojo povinosťou. Leske te ačhel andre. Oda hin miri povinosť. Bo me som tiž Rom. Na kamľom ala lajfi te kerel, aňi na kamav te kerel. Kamav les te prekvapinel, te na džanel že ode sam. Bo čim buter lajfi kerena, buter lajfi dikhena o gadže, da dikhen sa. Akor sa zrušinena, aňi na avna. Po čoral kampel te kerel e buči, sar on keren. Po čoral kampel te kerel. Bo zrušinena, šaj zrušinen. Kaša te sas štrajkos, 12 nipis le. Praha te sas štrajkos, keci aviňan praha te? 17 Roma? 18 ľuďi, ane praha sanas. Kaša te keci sanas? 6 džane. O Tanko so kerďa strana STS, keci sanas Roma? 6 džane. Ano Brusel so sas o štrajkos, keci aviňan? Ande la Anglija keci aviňan? Andalo UK keci Roma aviňan? Aňi jekh. Aňi jekh Rom na aviňan. Me somas, o Beňus, o Ivanis, o Ondrejis a o Peter Jan, pandž nipi samas pal caľi Anglija, pandž nipi, pandž. Akor so mange irinen kade komenti? Tumen avena, he akor phenďan avena, na avľa ňiko. Ňiko na avľa. Pandž Roma samas pal caľi Anglija. Pandž Roma. Bijalo da me na vičinav ňikas, ale me ode avava. Me ode avava. Bo me džav vaš o čore Roma. A to je mojou povinnosťou sa im postaviť. Bo me som Rom. Na kamľom kada lajfos te kerel. Ale kerďom, phundravav tumenge o jaka. Bo ča komentaren keren, irinkeren. Te ada san jednički. Ale te avel, te ačhel. Na, daran ma aribnastar, ada phenen, daran ma aribnastar. Džanav o mundale, šekinena tumen, vaj thovna o bilinči. Halestar daran, savorestar, savora mindžatar daran. Ča komentaren keren. Te ada san jednički po komenti. Aven. Me ode ava. Pandž nipi so samas andel caľi Anglija, pandž nipi ando Brusel so samas, pandž nipi. A me te phenav že džav, a me džav. Me te phenav na džav, a na džav. Ale tumen phenen džan, a na džan. Me vaš o čore Roma ode ava. Ada peske našti domukel ada. Ada našti peske domukel ande kadi phuv. Ala buča so pro Čehoslovačiju. Kade? Peske našti ada domukel. Amen sam ade khere, ada hin amari phuv. Dujto, amari phuv. Amari. Na leskeri. Amen sam ade khere. Me ode ava. Leske andro muj čhungara. Ete man phanden. Ade rasizmus nane, amare čhave na džanen so da rasizmus. Mire čhave na prindžaren so da hin. Mire čhave phenen mange: Apa, so da hin rasizmus? Na džanen, bo ade ande adi phuv nane. Ade ande adi phuv nane ada. A ov peske ade domukel te avel. Nomi avel. Nomi avel. Sar avra avkede našela. Toda me tumenge garantinav. Na kamľom kada lajfos te kerel, te merav, na kamľom, bo sledinen man igen kala gadže, e rakalen avri te chal, igen man sledinkeren. Tumen džanen že me ode na ava. Me eršino ode ava. Mek tumen khere sovna, ma me ode ava. Mek tumen pezurena, ma me ode ava. Mek man na prindžaren, ale sprindžarna man. Vaš e čore Roma ode avava. Me korkoro, me ňikas na vičinav. Me na pačav že avena. Bijalo da na vičinav ňikas. O, na pačav tumenge. Tumendar ča o komenti, o bare muja. Prídeme, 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 ideme. Stadzi ideme, z toho mesta ideme. 50 auta, 30 auta. A nakoniec gejam pandž nipi. Pal cali Anglija pandž nipi gejam. Ando Bruselis. Pandž nipi. Pandž nipi gejam adari. Pal cali Anglija. A že na irinen mange komenti, že avava, štar motora, trin motora. Me a tumenge ada na pačav. Na pačav tumenge. Ande kala buča. O ča vakeriben tumendar hin. A sar kampel te avel, na san. Sa šaj sikava zezor. Sa šaj amen sikava zezor. Te nane tumen jekh lav, tumen nane. Jekh lav tumen nane. Sa šaj keras paš peste. Nane tumen lav, šaj pre marušen sar kamen. Nane tumen. Ale man hin lav, me te phenav že džav, a me ode avava. Delinen kada videos le Romenge, a te ela blokimen, ta man blokinde o gadže. Norbi Lačoro z Londina, bachtale te aven savore Roma te del o Del. Jekh jekhetan, Rom Romeha. Rom Romeha. A me phenav upre Roma. Phundraven e goďi, phundraven ima o jakha, ima hin baro ideos. Baro ideos hin, čhavale, tumen. Kecivar tumenge te phenav. Ma 3 berš kerav lajvki tumenge. 3 berš kerav lajvki. Sikavav tumenge, kerav o buča, sikavav. Khere bešen, soven. Soven khere a bešen, chan, šujon. Šujon, chan, šujon. A na aven. Na aven, pharo tumenge te avel. Ča o muja tumendar, o komenti. O komenti. Pe ada san jednički. Ča o muja, te maren le mujenca, pe ada sar mindža. A buter ňič. Thovav tele, saste bachtale te aven, Romale. Som zvedavo ko ode ela. A paľis pre lač tumen thovav savoren. Som zvedavo ko avla, bo ča bare muja tumen hin. Igen som zvedavo. Ko ode ela. O me džav. Vaš o čore Roma. Bachtale te avel, te del o Del.